Tini sarini 3:38 ni simi at kaisa ke Nokbar Uatwi belai ke phankhe sibmani bagai Sonai Bazar hati derakha nokhuk tai dogan patok to baili ahai phano borodok khalai belai hai mangkha srapsani bagai phano belai ke phankhe sibmani bagai borodok amangsi manglakha tai khainai phalnairok ni tini belai ke deramungo nukjakha obo sumli hati salthang Tripura hajamra Tripura ni bisingo klaijak nai di tini ni 3:38 ni simi prai 5 minit hai mohai ke wati wakha o mangpli narok ni bagi ang tini tisai panuka nai jabadi khapangni takung te pulso hambai.